Yine sizlerle beraberiz arkadaşlar. Fatma'nın mutfağına hoş geldiniz. Öncelikle Fatma'nın mutfağına abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmuyoruz. Çünkü bunlar bizim için çok önemli. Instagram adresimi de takip ederseniz çok sevinirim. Bugün yine sizlerle beraber bir kış yemeği, antibiyotik, ötçe yapacağız. Şimdi onlar için malzemeleri sayalım. Şöyle bir demet yeşil soğanımız var. Bir tane patatesimiz, iki tane havucumuz, 2 demet maydanozumuz. Ben bunları yıkayıp temizledim. 5 tane yumurtamız, yarım çay bardağı irmiğimiz ve unumuz arkadaşlar. Unumuzu ötçemizin, malzememizin cıvıklığına göre koyacağız. Onu size yaparken göstereceğim. Tuzumuz ve kırmızı biberimiz. Bunlar yine size bağlı. Damak zevkinize, acı, tatlı nasıl severseniz. Ekstradan bunun içine yine kabak rendeleyebilirsiniz. Herhangi istediğiniz bir şeyleri koyabilirsiniz. Unuttuğumuz, evet, burada kabartma tozumuz var. Ben bunun yarısını kullanacağım. Çok fazla koyarsak olmaz. Şimdi yapımına geçelim sizlerle beraber. Şöyle havuçlarımızı rendeliyorum. Patatesimizi de rendeliyoruz. Rendeleyemiyoruz. Evet. Rendeliyoruz. Maydanozlarımızı küçük küçük doğrayıp rendelediğimiz patatesin, havucun içine katacağım. Maydanozları küçük küçük doğrayıp patatesin, havucun içine katacağım. Bu yeşilliklerimin hepsini doğradım. Bir yemek kaşığı kadar tuz atıp bunu şöyle bir yoğuracağım ki soğusunlar. Yumurtalarımızı kırdık. Beş tane yumurta koydum ben buna. Şöyle bununla da bir karıştırdıktan sonra biberini atacağım. Çatalla karıştırabilirsiniz. Olmazsa olmazımız neydi bizim arkadaşlar? Özellikle Antep'in tabii ki acı biber.
Gördüğünüz gibi biberi her şeye kullanıyoruz. Ama bu sizin isteğinize bağlı. Yiyebilirseniz koyabilirsiniz. Yiyemeyen koymaya da bilir. Çok da şart değil yani. Tatlı oraya koyabilirsiniz. Bunun üzerine şöyle irmiğimi koyuyorum. Ve kabartma tozu şöyle yarımdan da az olabilir. Ununu demiştim, ölçüsü yok. Malzememizin cıvıklığına göre şöyle karıştırırken az çok şeyinden anlarsınız kıvamında. Bana göre sağlıklı bir yemek. İçinde bunun protein var, antibiyotik var, ne bileyim havuçtu, patatesli, çocukların sevebileceği. Dolabınızda maydanoz, soğan şöyle baktınız yenmiyor, hafif soldular. Hemen böyle doğrayıp bir yemek elde edebilirsiniz. Böyle ben çay bardağının dibinde az bir şey su koyuyorum. Yarımdan az. Gördüğünüz gibi kıvam bu. Şöyle göstereyim. Şöyle tavaya döktüğümüzde çok dağılmayacak bir şekilde. Ne çok katı ne çok cıvık. Sonra şöyle birer kaşık koyup üzerine hafifçe bastıracağız. Gördüğünüz gibi. Kızarırken şöyle üzerine bastırırsak daha ince olur. İçi daha güzel kızarır. Ve şu çatalımı da şöyle batırırsak içine yağ geçer. İçinin pişmesini sağlar. Hepsini çevireceğiz. Evet arkadaşlar, biz yemeğimizi yaptık. Bizim malzememizden böyle gördüğünüz gibi 2 tabak ötçe çıktı. Bakalım bugün bir tane minik misafirimiz var. Yeğenim Berat. Berat'a bir şey beğendirmek çok zordur. Kendisi gurmemizdir. Ailemizin en küçük gurmesi. Bakalım buna tattıralım. Beğenecek mi? Hadi Berat bir tane al. Furkan sen de al. Küçük Berat'ımız. Bakalım ona beğendirirsek yemeklerimiz olmuş demektir. Nasıl Berat? Daha yutamadın mı? Çok güzel teyzem. Çok güzel. Ellerine sağlık. Hani orada ses deniyorum. Sen de aynısını yap. Ne diyeyim?
Annen yapıyor bundan. Annen kimi güzel, bu mu güzel? Tabii ki de bu. Tabii ki de bu. Annene tarif verelim mi? Evet. Sen acıktın mı Ama acaba? çok güzel. Hadi. Nasıl Çok olmuş güzel. Furkan? Efsane. Efsaneden de daha efsane. Normalde Furkan soğan yemez. Soğan mı var mı? Ama bunun içinde soğan var, havuç var, patates var. Tamam. Güzel ama. Çok Demek güzel ki arkadaşlar. soğan yiyebiliyormuşsun değil mi? Soğan yememek yok. Tamam. Artık Bugünlük de bu kadar. Hadi bugün bu kanalımızı siz kapatın. Bakalım nasıl kapatacaksınız. Arkadaşlar kanalımıza abone Hoş geldin. olmayı, like atmayı, yorum yapmayı asla unutmuyoruz. Herkese görüşürüz. Bay bay. Hoşçakalın.